ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله شهادة نرجو بها النجاة من النار. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. وقال الله سبحانه وتعالى: قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وقال الله سبحانه وتعالى: وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم في ما معنى الحديث: لا تزال كلمة لا إله إلا الله تنفع من قالها وترد عنهم العذاب والنقمة ما لم يستخفوا بحقها. قيل: وما الاستخفاف بحقها يا رسول الله؟ قال: أن يظهر العمل بمعاصي الله فلا ينكر ولا يغير. Manga loks ami nago manga pagari ami. Aya tano dn a kiyapakasambayang sa Fajr na panagontamanan tano i giyangkaya oras tano na katagoan sa arga a maosar ko tadmtadm ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa pd aya sa giyangkoto a inaloy o Rasulullah sii sa hadisi qudsi a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala a pd ko sabotn on a giyangkoto a tig kon o Allah subhanahu wa ta'ala: Ya abdi, udhkurni sa'atan ba'dal fajr wa ba'dal asr, akfika fima baynahuma. Tig iyan, oripn akn na tadmtadmi ako ngka sa sa'a. Inaloy a giyangkoto a pagari tano angkoto a maana angkoto a sa'a kagiya ko gagawii. Tadmtadmi ako ngka sa sa'a. Na aya mataan a sa'a na giyanan a mutlaq. Tadmtadmi ako ngka sa oras. So anda dn i kaaloy angkoto a oras na miyapadalm on so 1 ka minutos, 2 ka minutos, 3 ka minutos. Lagid angkoto a sa'a sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a da matatndo a rilos. A ba tig ka i maptharo on a 24 ka minutos, odi na 60 ka minutos so sa'a. Ka sa giyangkoto a masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya pakaantapan ko sa'a na masa, odi na oras. So sataw a tadntadman iyan so Allah subhanahu wa ta'ala ko oriyan o fajr sa oras a maito antaa ka mala. Giyoto i katharo kon o Allah subhanahu wa ta'ala, tadntadmi ako ngka sa oras sii ko oriyan o fajr, nago sii ko oriyan o asr, ka tarotopan akn rka so pagltan a giyangkanan a dowa a wakto. Aya maana niyan na imbgay o Allah subhanahu wa ta'ala so makakailangan o taw sa di ron kargnan, nago imbgay ron o Allahu Ta'ala sa di ron pkaokit sa kambaradosa. Na ba datar imanto a pkakowa tano dn so kailangan tano sii ko pagltan o fajr nago so asr. Ogaid na aya kadaklan na pagokit on sa rarangit o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa giyoto i di tano di pamangnin a mapadalm tano sa giyangkanan a ndadatar anan. Liyo roo pn na panabnaran tano i di tano torogn sa giyangkaya datar aya oras, ba tago labaw a oras aya kapamakineg nago kapananangila. Sabap sa anda dn i katorotorogi tano ko agama tano, na pd anan ko miyakalala a kahinaan a maadn rktano. Miyaaloy a sa giyangkoto a kitab a Durratun Nasihin, Durratun Nasihin. Inaloy niyan a adn a ulama a si Al-Hakimul Qasim a inipakaiza on a giyangkoto a sakataw a mama sa tig iyan a, opama ka sii rktano na tig iyan a, hay Maulana, odi na Sheikh, antonaa i sabap a so a tig iyan so manga taw sa giyangkaya masa tano na di pkakowa sa osiyat, nago di pkakowa sa pananadm ko katharo nago osiyat o manga ulama sangkaya masa. Simbag iyan kon sa tig iyan a, aya di kapkakowa o manga taw sa osiyat nago pananadm sii ko katharo o manga ulama sa giyangkaya masa, na sabap sa so manga ulama sa giyangkaya masa. Tabiya ta ko aya maana niyan na kadakdaklan ko manga ulama na totorogn, na so manga taw na sesaropatay. Na andamanaya tig iyan i kakeoyaga, odi na kakepokawa o totorogn ko matay. Giyoto i sabap a pagnawan tano angkaya agama. Pagnawan tano angkaya agama. So giyangkaya di tano di kanggalbka sa giyangkaya agama tano a agama Islam, na giya dn i kapokawa tano ko manga poso tano a aya kamamataan iron na maatay, maatay so manga poso. Anda dn man i kada o tadmtadm ko Allah subhanahu wa ta'ala sii ko poso o taw, na giyoto dn i kiyapatay niyan ko pangilaylayan o Allah. A maliwanag sa giyangkoto a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a aya tig iyan a mbidaan o taw a di niyan di tadmtadman so Allah, nago so taw a da tadm iyan ko Allahu Ta'ala na datar o oyagoyag nago so maatay. Mathalul ladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah kal hayyi wal mayyit. Aya tig iyan a datar o di tadmtadm ko Tuhan iyan, nago so taw a di niyan tadmtadman so Tuhan iyan na so dn so oyagoyag nago so maatay. Sa giyoto i sabap, imanto na khapakay a iitong ta so ginawa ta sa pd ko maatay sabap sa kaada rkta o tadmtadm ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya dn a lbi ron a matao na sktano igira makaliliyo tano sangkaya masgit. O antonaa i mambebetad o manga ginawa tano. Ay taman a katatadmi tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkaya di tano di kaplimolimod, nago di tano di kambebegay a samosawir, na giya dn i di tano di kapokapokaw, giya di tano di kapagnaw. Na pd on manga pagari akn ko agama Islam a pokawn tano so manga mata tano sa giyangkaya datar aya manga oras. Na pakaonotn tano ron so manga poso tano a lkaan tano sa datar tano so masagb. Sa aya maana niyan na itatandang tano so ipsgb tano sii ko ig a pkhabobos. A di makaibarat sa somiyag sa basket, a miyakaoma na da a miyatago ko basket iyan na ig. Giyoto i pniyatan tano angkaya datar aya makalilimod, adn a masagb tano. So Allah subhanahu wa ta'ala na pitharo iyan a tig iyan a, "Wa bashshir ibadi alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab." Pamanotola ngka, tig iyan, hay Muhammad, ko manga oripn akn a siran oto so manga taw a yastami'una al-qawl. Na igira sii manga loks tano, na giyangkoto a manga taw a pmanotolan o Nabi tano a Muhammad ko balita ko sorga, na giyoto so manga taw a yastami'una al-qawl. Aya kon a maana angkoto a yastami'una al-qawl, na giyangkoto a tomatandang sa pananangila, odi na tomatandang sa pamamakin'gan. A maadn on a giyangkoto a shawq, o giyangkoto a raghbah. Maadn on a giyangkoto a panginang, o giyangkoto a babaya sa masagb iyan a giyangkoto a pamakowan na di tharoon. Fayattabi'una ahsanahu, oriyan iyan na pagonotan iran so manga pipiya on. Ulaika alladhina hadahumullah. Siran a tig o Allahu Ta'ala i manga taw a tiyoro o Allahu subhanahu wa ta'ala, nago siran i manga taw a manga lalantas i pikir. Wa ulaika hum ulul albab. So giyoto i sabap, manga pagari ami ko agama Islam, a tomandang tano sa pamamakin'gan a rakhs a shawq, babaya, nago raghbah, nago giyangkoto a pampanginam sa masowa tano a giyangkaya agama tano a agama Islam. Sa datar dn o kiyanggalbka on o Nabi tano a Muhammad nago so manga sahaba sa giyangkaya fajr, na aya pinakamala a madhmun, odi na mapapadalm sii a sibotan tano nago pmagosayin a giyangkoto a bitoon iran sa sunnatud da'wah. Giyangkoto a okit-okit ko da'wah. Sunnatud da'wah. O giyangkoto a sunnatul ibadah. Okit-okit ko ibadah. Ha? O giyangkoto a sunnatul adah. O giyangkoto a okit-okit ko langowan a kiyalayaman a galbk o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i maana a sunnah? Aya maana a sunnah na lalan. Lagid iyan sa maana angkoto a pmbtowan a istinan, kaokit sa lalan. Na sa taw a di niyan iyokit so okit iyan ko kiyaokit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di khatarima. Ino misosompat so Muhammadur Rasulullah sii ko la ilaha illallah, a sabap sa so okit a kaparatiyaya ngka ko Allah, nago so okit a kasimba ngka ko Allah, na o di mbaloy a okit o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na da dn a ba ngka tarimaa o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa giyoto i kapagosaya sa giyangkaya sunnatud da'wah. Antonaa i okit a kiyanda'wa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nago antonaa i okit a kiyapagibadat iyan? Nago antonaa i okit a muamalat, nago muasharat, nago akhlaq, a giyanan dn i bitowan sa adat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyoto i di tano di pangadgan, nago di tano di pangnal. Na antonaa i mapapadalm sangkaya Qur'an o mipantag ko kiyanda'wat o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, pd ko manga ayat a pagampaganay dn a itoron ko Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kipagndao on o Allahu Ta'ala ko sunnatud da'wah. Sa pitharo o Allahu Ta'ala, tig iyan a, "Ya ayyuhal muddaththir, qum fa anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, war rujza fahjur, wa la tamnun tastakthir, wa li rabbika fasbir." Aya tig iyan ko kolob, na tindg ka, na pamakainngka ka, nago so Tuhan ka na slaslaan ka, na poroporoon ka. Wa thiyabaka fatahhir, nago giyangkanan a nditar ngka na limpiyowa ngka. War rujza fahjur, nago so langowan o manga barahala a siran i bitowan sa najis, na talikodi ngka na awai ngka. Wala tamnun tastakthir, nago di ka pkhapiyaan, di ka pnggalbk sa kamapiyaan sa aya antap ka on na angka kadakli ko doniya. Wa li rabbika fasbir, nago sabar ka a para ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i pagampaganay. O di na pd ko manga paganay a ayatan a initoron ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kinindaon on o Allahu Ta'ala ko da'wah. Sa pd a sabotn sa giyangkoto a aya maana niyan na pagampaganay a kiyatharoa on o Allahu Ta'ala, qum. Na andamanaya i mbaloy so ta mutaharrik? Andamanaya i mabaloy so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nago so langowan a pagonoton a mutaharrik? Na aya maana oto a mutaharrik na oto a moving, o di na di kawkaw. Mababaloy a active. A mada sa giyangkoto a kalalko niyan, a skaniyan so pitharo on o Allah, "Ya ayyuhal muddaththir," hay, a tig iyan, na kokolob. Hay, na kokolob. Sii ko kiyasogoa on o Allahu Ta'ala sa qum, tindg ka, na miyakapmaana sa kna ba aya antap a giyangkaya ummat na kakolob. Kna ba aya antap a giyangkaya ummat na katatap ko darpa iyan o di na kalalko. Ka aya antap angkaya ummat na mala a galbk. Aya antap o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mala, na giyoto i sabap a so ummat iyan mambo na aya antap iyan na mala. Katindg. Giyoto i sabap, manga pagari ami ko agama Islam, maosar o man i pitnggisaan so ginawa niyan sangkaya katindg. Tahrik, kakawkaw. Di mbaloy so taw pamakowan a lomelko. Rakit. Malo niyo man pepandapati. Giyangkoto a kiyapakaibarata o Allah subhanahu wa ta'ala sangkaya agama. Inibarat sa oran. Inibarat sa ig a di kanggonaan. Makatana sii ko gilopa na kiyanggonaan o manga taw. So magawid ko agama na andamanaya mambo i makaibarat sa oran. A giyangkoto aya maana niyan na oran na pekasoti, soti na pekasoti pen. Anda den i kambaloy o taw a rakid, aya maana niyan na kena ba mutaharrik, kena ba moving, kena ba di makakawkaw. Na opama ka ba den pagibaratn sa ig, na giyangkoto a ig a rakid, matitingkong a ig. Datar o paridi. Na ba tago labaw sii ko madhhabul Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, ka o da mirampay sa dowa ka qullah. O da mirampay sa dowa ka qullah. Aya takson o manga ulama na opama kowan na 500 pound a kapnad iyan a ig. Na opama a kataki oto a najis. Mimbaloy dn a najis a giyangkoto a ig. Opama a kataki iyan sa tgay, apiya da maalin so baw niyan, na da maalin so warna niyan, na da maalin so taam iyan, na miyanajis a giyangkoto a ig. Sabap ko kababaloy niyan a rakid. Sabap ko kababaloy niyan a mai-steady, nago aya maana niyan na tomatarg sa giyangkoto a darpa. Ogaid na giyangkoto a ig na anda dn i kambaloy niyan a mutaharrik. Anda dn i kambaloy niyan a di kawkaw, datar o lawas a ig. Na aya kokoman on o langowan o fuqaha a giyangkoto a kaprgs iyan, na apiya antonaa dn i maolog on a najis. Mala a najis antaa ka maito a najis. Na taman sa di niyan maalin angkoto a isa ko tlo a sifat iyan, a giyoto so taam iyan, a giyoto so warna niyan, a giyoto so baw niyan, na matatatap so kasosoti a giyangkoto a ig. Giyoto i so taw a kabaya iyan a mbaloy a soti ko pangilailayan o Allah subhanahu wa ta'ala, na mbaloy a mutaharrik sa giyangkaya da'wa ila Allah. Mbaloy a opama kowan na active. Nago di kawkaw sa giyangkaya di kanggalbka sangkaya da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. A giyanan i ibara a inaloy o Allah ta'ala, tig iyan a, "Fa anzir." Pamakainngka ka. Pamakainngka ka. Giyangkaya da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala na lafz ai a am. Lapal ai, aya maana niyan na rangkom odi na mutlaq. Mararangkom iyan so kapamakainngka. Inzar, mararangkom iyan oto a inzar. Mararangkom iyan a giyangkoto a pamakowan a di ngka di kaslasla ko Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga taw. Di ka bantobantoga ko Allahu Ta'ala sii ko manga taw. So takbir na mararangkom iyan. Tahmid na mararangkom iyan. Targhib na mararangkom iyan. Tarhib na mararangkom iyan. Aya maana tarhib na ka datar a makaokit sa, aya maana niyan na kambonget. Targhib na makaokit sa kapangapi. So giyoto i tig o Allah subhanahu wa ta'ala, fa anzir. Mbaloy ka o pamakowa na di mamakain ka. Ma-active sii ko di ka pamakain ka. Wa rabbaka fakabbir. So Tuhan ka na di ngka di silaslaan ago di ngka di poroporoon. Sii sa basa Arab na so miyapangadi sa aya maana niyan na fasaha odi na balagha, na sabotn iyan a giyangkoto a katataritib o ba bo katharo sa basa Arab. Sii sa basa Arab na anda dn i kapakaoma angkoto a maf'ulun bih. Na miyapmaana sa aya maana niyan na maana a espesyal. Na di man oto kilala piyan sa basa Arab, wa rabbaka fakabbir. So Tuhan ka na silaslaan ka. Na sii sa basa Arab na anda dn i kaona angkoto aya maana niyan na maf'ulun bih, na mapmamaana oto sa aya maana niyan na takhsis, ago aya maana niyan na ta'zim. Mapmamaana oto sa kapagispesyal. Na bago makapmamaana sa kaimportante a giyangkoto a shay a pagipnggalbk rka. So Tuhan ka na silaslaan ka. So miyakapmaana oto sa kala a kaimportante nago kakailangan o taw sa giyangkoto a kapnggalbka niyan sa giyangkoto a takbirullahi subhanahu wa ta'ala. Kapsilaslaan iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nago makapmamaana pn aya, tig o manga mufassirin, sa giyangkoto a kiyatharoon, wa rabbaka fakabbir, na o ba na makalawan ko Allah subhanahu wa ta'ala aya ngka psilaslaan. Odi na aya ngka pagosay na giyangkoto a kasla iyan a iplawan ka o kala o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thiyabaka fatahhir. Nago pd a ininda o Allah subhanahu wa ta'ala ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam angkoto a kalilimpiwan iyan ko ginawa niyan. Giyangkoto a kinisogoon o Allah, limpiwan ka so nditar ngka. Sabaad ko manga ulama, tig iran a kna ba aya pakaantapan on na giyangkanan a zahir a lapal iyan. Na maana giyanan a kilalapal iyan a opama ko na literal a lilimpiwan ka so nditar ka, kay pinakamala a pakaantapan san na limpiwan ka so akhlaq ka, na limpiwan ka so dadabiyatan ka. Sabap sa sii sa aya maana niyan na basa Arab na pagosarn iran oto aya maana niyan na onga. Igira pitharo ko taw a limpiwan ka so nditar ka na aya mala a pakaantapan on na limpiwan ka so dadabiyatan ka, limpiwan ka so olaola ngka. Giyoto i sabap a andamanaya so da'i na malilimpiyo niyan so dadabiyatan iyan, na malilimpiyo niyan so olaola niyan. Pd anan sa sunnah o da'wat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabap sa ilay niyo man, pinakamala a da'wat o taw na so akhlaq iyan. Pinakamala a da'wat o taw na so galbk iyan. Ba tago labaw so pkhabtowan sa da'i, pagilayn o madakl a taw na so galbk iyan. Na o marata i galbk na tig iran a marata, tig a tana skaniyan i di nggalbk sa datar anan. Giyoto i sabap a kapagompiya tano ko dadabiyatan nago so olaola. Langowan o pkapoon rktano a galbk na andamanaya i kaiimpidan. Aw di tano kagaga. Aya maana niyan na kaimpidan tano dn sa komplito a impid. Na andamanaya i sktano a di nggalbk sii ko agama na o ba na mailay o aya maana niyan na manga taw a di tano di ndawatan a mabaloy a alang kiran ko aya maana niyan na di tano kiran di ndawat. Giyoto i sabap a oman i da'i, oman i tabligh, a pnanggilaan so langowan a manga makruh. A pnanggilaan so langowan o manga makruh. Langowan o aya maana niyan na manga mushtabihat. Giyangkoto a manga barampang a manga shay. Giyangkoto a manga makruh. A kna ba kagiya aya kokoman iyan sii ko manga ulama na makruh, na o nggalbka na da dosa on. Ogaid na o targn na adn a balas on. Na basta da'i, a aya antap iyan na magamit iyan so manga taw sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na pd sa okit iyan a giyangkoto a taman ko makruh na di niyan pnggalbkn. Kagiya ino bitowan sa makruh ka piyakagowagowad. Sii bo sa giyangkoto a kilala paliyan sii sa istilah. Na ino bitowan sa makruh, li'annahu minal karaha, makapopoon sangkoto a basa a karaha, kagowad. Na makruh na maf'ulun bih, ismul maf'ul, a makapmamaana sa ikakagowad. Na di ikakagowad na di ngka di nggalbkn. Allahu Akbar. War rujza fahjur. Na go andamanaya i so langowan a marsik na katalikodan o taw. Na aya mala a pakaantapan on na giyangkoto a katalikodi ko langowan a kisakoto ngka on so Allah subhanahu wa ta'ala. Langowan a kisakoto ngka on so Allah. Dai. Na da dn a ba niyan iplawan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Shay. Giyoto i sabap aya dai na mapapadalm sii sa giyangkoto a pikir iyan angkoto a arga, angkoto a kiyatharoa on o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa tig iyan a, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih." Tharoa ngka kiran, hay Muhammad, a amay ka so manga loks iran, nago so manga wata iran, nago so manga pagari iran, nago so manga karoma iran, nago so manga pamilya iran, nago so manga tamok, odi na manga dagangan a ipkhalk iran a giyangkoto a kalapis iyan, nago giyangkoto a kailang iyan, nago giyangkoto a manga babalingan iran a ikasosoat iran, tardawnaha, na mabaloy a mala so babaya iran on a di so Allah subhanahu wa ta'ala, nago mabaloy a mala so babaya iran on a di so kapromasay sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Fatarabbasu hatta ya'tiyallah bi amrih, na pnanayaw siran taman sa italingoma o Allah so sogoan iyan, a giyoto so kisogoon iyan ko kasiksaa kiran. Giyoto so kasogoa o Allahu ta'ala ko manga malaikat ko kasiksaa niyan kiran. So giyoto i so taw na igira masosogat a siksa, masosogat a morala, masosogat a tpng na pagapas ko Allah. Ino pn oto sosogat o Allahu ta'ala a tpng, kagiya sabap sa tomiyalikod ko Allah subhanahu wa ta'ala, na pakapmbalingan o Allahu ta'ala. Pitharo pn o Allahu ta'ala, tig iyan a, "Walanudhiqannahum minal adhabil adna dunal adhabil akbar la'allahum yarji'un." Pagitaman ami kiran, a tig o Allah. Mataan-mataan a pagitaman ami kiran. "Walanudhiqannahum minal adhab." Nago pagitaman ami kiran, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, so sabaad ko kasiksaan. Dunal adhabil akbar, a salakaw ko miyakalala a kasiksaan sa alongan a maori. Maana sii ko doniya na pkhatamon so taw sa kasiksaan. La'allahum yarji'un. An siran, a tig o Allahu ta'ala, makambalingan. An siran makambalingan. Giyoto i sabap, manga loks akn, manga pagari akn ko agama Islam, andamanaya oman i pitnggisaan na maiman iyan a giyangkoto a ba niyan milabaw so salakaw ko Allah, ko Allah subhanahu wa ta'ala, opama ka ba iyan a plbolbodn on o Allahu ta'ala so langowan taman a shay. Giyoto i sabap a kailangan ko mu'min angkoto a lalayon iyan kaiimana ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kapromasayan iyan i makalay arga so Allah subhanahu wa ta'ala sii ko ginawa niyan, nago so Rasul iyan. Sa kamaoto mambo so Rasul sallallahu alaihi wasallam. O di ngka mapakala i arga so Nabi tano a Muhammad sii ko ginawa ngka, na da ka mabaloy a titho a dai. Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Da, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, makaparatiyaya, odi na kna ba paparatiyaya so isa rkano taman sa di ako mabaloy a mas pkhababayaan iyan a di so loks iyan, a di so wata iyan, nago so langowan a taw sii ko doniya. Langowan a taw ko doniya. Giyoto i sabap a milabaw so Allah, na milabaw so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na milabaw pn so kapromasay A giyangkoto a pitharo o Allahu Ta'ala, tig iyan a, "Ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi." Opama mapakalbi so babay iyo ko manga loks iyo, nago so manga wata iyo, nago so manga pagari niyo, nago so manga pamilya niyo, manga karoma niyo, nago so ipkhasoat iyo a manga babalinga iyo, nago so aya maana niyan na manga tinda niyo ipkhalk iyo i ba mailang. Ay labaw niyo sa babaya ko Allah nago so Rasul iyan nago so jihad fi sabilillah. Kapromasay sa lalan ko Allah, na nayaw kano taman sa itomparak o Allahu Ta'ala so sogoan iyan na kasiksaan. Giyoto i mu'min na andamanaya i mapipikir iyan so kala i arga, lalayon angkaya tlo. Lalayon a giyangkaya kapipikiran on so kala i arga o Allah. Kala i arga o, aya maana niyan na nabi niyan. Nago kala i arga a giyangkaya sogoan iyan a kapromasay sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya dai na basta maaloy a makalalbi a amal na di niyan pzimbiin sa maito a arga ko doniya. Oto so Allahu Ta'ala na tig iyan sa Qur'an, "Qul innani hadani Rabbi ila siratim mustaqim." Tharoa ngka kiran, hay Muhammad, a tiyoro ako o Allah subhanahu wa ta'ala, tiyoro ako o Tuhan akn sii ko lalan a matito. Dinan qiyaman, giyoto so okit-okit ko kapagintaw a makaoontol. Maana giyoto so agama a makaoontol. Antonaa oto a agama? Millata Ibrahim hanifan. Giyoto so okit-okit o Ibrahim a popotol niyan so koneksyon o poso iyan ko langowan taman a shay. So mismo so Allah subhanahu wa ta'ala na inindao niyan ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a giyoto dn i mala a ndao sangkaya ummah, o antonaa i tito a kapagagama tano. Antonaa i tito a kapnggalbka sa giyangkaya galbk o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa giyoto i pitharo iyan, tharoa ngka hay Muhammad, a tiyoro ka o Tuhan ka sii ko matito a okit, matito a lalan, a skaniyan so lalan o Ibrahim alayhis salam. Antonaa i lalan o Ibrahim alayhis salatu wassalam sii ko kapagagama? Na i lalan a pinakamala o Ibrahim alayhis salatu wassalam, giyoto dn i millat iyan, angkoto a kinibgan iyan ko langowan taman a shay ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto so kiyatharo o Ibrahim a tig iyan a, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Giyanan i okit o Ibrahim ko kapromasay. Mataan-mataan a so sambayang akn, mataan-mataan a so simba ko, mataan-mataan a so kapagoyagoyag akn, mataan-mataan a so kapapatay akn, lillahi rabbil alamin. Na rk bo o Allah subhanahu wa ta'ala, Tuhan o langowan o kaadn. Giyoto i okit o Ibrahim alayhis salatu wassalam. So sambayang iyan na biyaloy niyan, aya maana niyan na tito a sambayang. So simba niyan na biyaloy niyan na tito a simba. Langowan taman a shay, kaoyagoyag, kapapatay, lillahi subhanahu wa ta'ala. Giyanan i, pamana okit so tano ko kapromasay. Si Ibrahim na ilay niyo man antonaa i kinigoris niyan a pagintaw niyan. Angkoto a pamakowan na kinibgan iyan ko langowan taman a shay ko Allah. Kiyorban iyan so tamok iyan. Odi na giyangkoto a kiyapanotola sa miyakaisa na miyaneg iyan a giyangkoto a malaikat a pagaloy niyan so ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala, na tig iyan ko malaikat a kasoya ngka paroman. Na inismbag on angkoto a smbag o malaikat sa tig iyan a antonaa i, aya maana niyan na imbgay ngka a korban a para sa kakasoya ko sa giyangkai a ingaran o Allah, na tig iyan a kataya so sabagi sangkaya talon o manga kambing akn na imbgay akn a lillah. Asar a kasoyin ka angkanan a ingaran o Allah. Na kiyasoy o malaikat, na tig iyan a kasoya ngka paroman. Na tig o malaikat a antonaa i sambi iyan a pnggalbkn ka sa kasoya ko sa giyangkai a maana niyan na ingaran o Allah. Tig iyan a so lamba, aya maana niyan na kambing akn, talon akn na lillahi subhanahu wa ta'ala. Inibgay niyan a lillah. Na sii ko kiyasogoon o Allah subhanahu wa ta'ala, na inawaan iyan so ingd iyan a lillah. Langowan taman na kiyorban iyan. Na so kiyakorbanan iyan ko aya maana niyan na pamilya niyan. Kiyaganati niyan ko Hajar, na kiyaganati niyan ko Ismail. Sa giyangkoto a darpa a payas a da a ba on khakan. Na kagiya, aya bo a kiyaganati niyan on na amrullah. A tig o Hajar a tig iyan a, "A amarakallah?" Ba rka anan inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala? Na domiyango. Na sii ko kiyadango iyan na tig mambo o Hajar a tig iyan a, "Idhan lan yudayyi'ana Allah." O ba giyoto na di kami dn mambo pagilangn o Allah subhanahu wa ta'ala. So giyoto so Ibrahim alayhis salam ko kiyapromasa iyan a ron piyakaonot o Allah subhanahu wa ta'ala so Nabi tano ko okit-okit iyan ko kapromasa. Na so kiyasombalian iyan ko Ismail alayhis salatu wassalam, a o adn a kiyabaloy a giyangkaya kakorban sii sa giyangkanan a Eidul Adha a mala a sunnat ko langowan o mu'min sangkaya doniya a langowan o pkhagaga on. Na sii ko kapito o Imam Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi, na mimbaloy ron a wajib so kapakakorban iyan sangkanan a Yawmul Eid, nago odi na sa giyangkoto a ayyamut tashriq a tlo gawii ko oriyan iyan. Na sunnatul muakkadah ko tlo a imam, na sabap sa onot nago paratiyaya sa giyangkoto a kiyabaloya o Allahu Ta'ala ko Ibrahim alayhis salatu wassalam a sunnat iyan so kapanombali a kiyasombalian iyan ko Ismail. Malo niyo man pabandapati manga loks ami nago manga pagari ami ko agama Islam. Ino tano pakasombaliya ka onot nago, aya maana niyan na pananayan ko kiyapromasa o Ibrahim alayhis salam. Ini imanto na maada so hakika angkaya kapnay haji pn. Mnay haji so taw. Na kna ba aya pkapikir iyan angkoto a kiyarasay o Nabi. Kna ba aya pkapikir iyan na so kiyarasay o Hajar, na kiyarasay o Ismail, na kiyarasay o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Makaomar o sa haram na maada angkoto a istihdar, angkoto a kapakadadarpaan iyan sa otk iyan, sangkoto a kiyarasay angkoto a datar oto a manga taw. Miyawid a akal iyan a kapamamasaan, miyawid a akal iyan a kapanimbal, miyawid a akal iyan a kapangilaylay ka kapapasyo. Na maada sa otk iyan angkoto a kapaganadan iyan. Ay ino rosong a giyapsowasowat iyan so Allah. Ino rosong a giyapagilay niyan angkoto a manga rarad a kiyaromasayan ko Ibrahim, kiyaromasayan ko Ismail. Giya bo angkoto a kailay angka ko maqam o Ibrahim na dapat na kiyatanodan ka angkoto a kiyarasay o Ibrahim. Allahu Akbar. Giya bo giyangkoto a kaokit ka sangkoto a aya maana niyan na Marwa. Ka sii ngka sa, aya maana niyan Safa. Giyangkoto a sa'i bayna Safa wal Marwa. A kapetopato ka on sa makapito na kiyatadman ka angkoto a kiyarasay o pamilya o Ibrahim. Sa kinitagak niyan ko Hajar a di niyan di kambabanog sa ipaginom iyan ko wata iyan. Ino maadn oto sa aya maana niyan na pikir tano, o ta datar oto a aya maana niyan na mujahada, kapromasay. Makabaling tano na salakaw a pkibaling tano a awid a akal. Na da masowa giyangkoto a titho a sunnat o manga sabiqin al-awwalin. Manga pagari ami ko agama Islam. O bo a tig o manga ulama o ba dn miyanggolawla a kiyatarosan o Ibrahim a miyailil iyan so lig o Ismail alayhis salatu wassalam na pmbaloy pn a sunnat ko manga taw a pagonot ko Nabi tano a Muhammad a pkailil siran ko manga wata iran sa satiman. Nago onot a pananayan ko Ibrahim. Ogaid na sabap sa katawi ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Nago kigpaan on o Allahu Ta'ala sa samporna sa so langowan a kabaloy a ummat o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aya dn a kadaklan on na manga lolobay nago manga hihina, na piyakisambian o Allahu subhanahu wa Ta'ala. Isa pn oto a hikmat on angkoto a kiyapakisambii ron bdn o Allahu Ta'ala sa bilibili. Liyo pn ko matag iyan roo, kiyabaloy a matag tpng ko Ibrahim alayhis salam. Na adn a sabaad ko manga ulama a tig iran a giyoto i hikmat on pn a isa angkoto a sabap sa kababaloy angkaya ummat a malobay na piyakisambian o Allahu Ta'ala sa aya maana niyan na bilibili. So giyoto i ilayin so kinigoris o kiyapagintaw o manga nabi ko kiyanggalbka ko agama na giyoto dn i sunnat tano a pnggalbkn. Na aya mala na kagiya initoro o Allahu subhanahu wa Ta'ala. Aya pagokitan, aya maana niyan na kiyapromasay, nago pagokitan ko okit-okit ko kapagagama ko di ron di kapagawidawidi, di ron di kanggalbka. Na datar o kiyanggalbka on, aya maana niyan na Ibrahim alayhis salatu wassalam a giyoto dn i tiyondog o Nabi tano Muhammad. Ko mababaloy a azm iyan, mababaloy aya maana niyan desisyon iyan ko poso iyan, mababaloy aya maana niyan na panagontaman iyan ko ginawa niyan. Giyoto i di tano di kapanagontaman. So manga Yahudi nago so manga Nasara Kristiyan ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, di iran di tharoon ko manga taw, tig iran a Kristiyan kano aki nago ba kano dn pag-Yahudi. Ba kano dn pag-Yahudi. So Allahu Ta'ala na tomiyoron sa ayat. Tig iyan a, "Qul bal millata Ibrahima hanifa." Initoron o Allahu Ta'ala ko Nabi tano Muhammad, angkoto a tig iyan a, tharoa ngka kiran a di. Angkanan a ipsogo iran ko manga taw a Kristiyan kano, pag-Yahudi kano di. Ba nan manggolawla. Aya tharoa ngka na millata Ibrahim hanifa. Sii kano okit ko milla, sii kano okit ko okit-okit o Ibrahim alayhis salatu wassalam ko agama a kapromasay. Hanif, a skaniyan so piyotol iyan. So kikokoneksyon o poso iyan ko langowan taman a shay ko doniya. Langowan taman a batil ko doniya. Hanifa. Wa ma kana minal mushrikin. A kna ba maapd so Ibrahim alayhis salatu wassalam ko manga taw a ipsakoto iran so Allahu Ta'ala ko salakaw ko Allah. Sii kano okit ko millat iyan. Manga pagari ami ko agama Islam, giyanan i isa a di tano di palnayanan. A so kakorbana ko langowan taman a shay a lillah, para sa giyangkaya agama o Allahu Ta'ala. Minggolalan angkaya da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, na pangonahin a tig a tablig a makorban ka so langowan taman a shay. Makorban ka so langowan taman a shay. Giyoto i sabap a para ko pamana isa a mu'min a kabayaan a giyangkoto a di kanggalbka sangkaya agama, na so kasenggay niyan sa 40 gawii nago 4 olan, na di ron pkabalamban so langowan taman a shay. Aya bo a rk iyan, na giyangkoto a katartiban iyan, ko aya maana niyan na imbagak iyan, ogaid na o ba on makabalamban so tamok iyan, nago so pamilya niyan, nago so langowan taman a shay. Giyoto i di tano di paganay. Madn rktano a giyangkoto aya maana niyan na titho dn a opama ko na kakorban a milabaw ngka so Allahu Ta'ala ko langowan taman a shay. Sa na di tano di pniyatan. Liro pn a giyangkoto aya maana niyan na kiyaaloya o Allahu Ta'ala, "Wa ma kana minal mushrikin." So Ibrahim na hanif, na kna ba pn pd ko manga taw a di niyan di panakoto so Allah. Na tito aya maana niyan da. Anda ba na giyangkoto a poso iyan a mbaloy a khalis a lillahi subhanahu wa ta'ala. Sii ko di niyan di kanggalbka sangkaya da'wa ila Allah, na mala a miyawid a akal iyan a kalimpiwan iyan ko poso iyan. A mabakanti niyan so poso iyan a para bo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Ahmad Lat, sangkoto a di niyan di kambayan sa India sa pamana Bayan Fajr, giyangkaya tig iyan a kisoldan ko la ilaha illallah sii ko aya maana niyan na manga poso tano. Na aya pinakamala sii a tig iyan a antap na andamanaya i maparatiyaya o taw. Maparatiyaya o taw a so bo so Allah i khapoonan o kapthagompiya niyan, na so bo so Allah i khapoonan o kakabinasa niyan. Apiya anda dn matago so taw sa datar o aya maana niyan na katatago o aya maana niyan na Yusuf alayhis salatu wassalam sii ko kalaboso a roo piyakathagompiya o Allah subhanahu wa ta'ala, roo piyakasagipoon o Allahu Ta'ala so kiyathagompiya niyan. Mangimpn sii matatago ko btad a kabinasaan ko pikir tano. Ogaid na piyakathagompiya o Allah. Na so Fir'aun, la'natullahi ta'ala alayhi, a matatago ko asbab a kathagompiya ka sisii ko kadato, sisii ko aya maana niyan a kapakapapaar, na bininasa o Allah subhanahu wa ta'ala. Bininasa o Allah. Giyoto i sabap a maisaisa so Allahu Ta'ala sii ko manga poso tano. Na mapotol so koneksyon o poso ko langowan a batil. Giyangkoto a inipitharo o Allah a kababaloy Ibrahim a hanif, na aya maana hanif na oto a piyotol iyan so koneksyon o poso iyan ko langowan a batil ko doniya. Langowan a batil ko doniya. Madn ko tangkoto a pamakowan na daondaw gagawii a kapromasay. Daondaw gagawii a kapromasay. Sa giyangkoto a aya a surah a Muzammil, na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, tig iyan a, "Ya ayyuhal muzammil." Ibabala aya sangkoto a Muddathir. Sii pman aya ko gagawii. Tig o Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhal muzammil." Tig iyan, kogokos. "Qumil layla illa qalilan." Tindgn ka so gagawii, Tindgn ka so intiro a kagagawii inonta bo ko maito on a oras. Aya maana niyan na so o kaparo a mitindg ka so sambayang nago simba ko intiro a kagagawii na tindgn ka sa aya bo plambaan ko na miyakaito ito. Qumil layla illa qalilan, nisfahu. Tindgn ka so simba ko Allahu Ta'ala ko midiya ko kagagawii. Aw inqus minhu qalilan. O di, tig o Allahu Ta'ala, na lbati ngka oto sa maito. Aw zid alayhi. O di na omaning ka so midiya ko kagagawii. Warattilil Qur'ana tartilan. Na batiyaan ka on so Qur'an sa tartil. Batiyaan ka on so Qur'an sa aya maana niyan na tartil. Aya maana angkoto a tartil na so kapmbatiyaa on sa mapiya a mabalas ka so lapal a makatotondog on so lapal a di makaplapilapis sa mapiya a kapkasabota on. Ha? Mapiya kinalapiyat iyan. Warattilil Qur'ana tartila, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Mataan-mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, pnsiran ami ska sa mapnd a katharo. Pnsiran ami ska sa mapnd a katharo. Aya kon a maana ini na sabap sa so da'wa ilallahi subhanahu wa ta'ala na pinakamapnd a giyoto i pakaantapan sangkoto a qawlan thaqila. Na inisogo ko Nabi sallallahu alaihi wasallam a kapkoneksyon iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kagagawii. Isosogo on a kakokoneksyon iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kagagawii. Antaa i mbgay rka sa bagar? Antaa i mbgay rka sa tawfik? Nago antaa i mbgay sa aya maana niyan na kakayaan ko dila ka, nago kakayaan ko ginawa ngka, sa aya maana niyan na misampay ngka ko manga taw so Islam, mindaw ngka ko manga taw so agama, aya maana niyan na mabaloy ngka asbab a katokawan so agama sangkaya doniya. Amay ka so Allah na di ka niyan bgan sa bgan ka da a koneksyon ka on. Ha? Giyoto i so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya inisogo on o Allahu Ta'ala na tindgn ka so intiro a kagagawii. Fard, nago wajib kon ko manga Nabi sallallahu alaihi wasallam ko so kitindgn ko tahajjud. Na pimbaloy a sunnat sangkaya ummat, shafaqatan li hadhihil ummah, sa gagaw nago, aya maana niyan na ranon sangkaya ummat. Ilay niyo man a giyangkoto a pagaloyin tano sii ko Ramadan, a kapliyowi o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko manga sahaba. Di niyan kiran di kapagimami. Di niyan kiran di kapagimami. Sa miyatlo na, miyaaloy na miyakatlo niyan siran kaliyowi. Sii ko aya maana niyan na, opama na manga fuqaha na tig iran a giyoto so aya maana kapliyowi niyan kiran ko qiyamul layl. Sambayang ko kagagawii a tahajjud. Aliniwan siran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa miyakatlo. Ogaid na sii ko ikapat na da kiran liyo so Nabi sallallahu alaihi wasallam a miyapnayaw iran. Na kagiya ko aya maana niyan na tonaa ini ba mapita a misobo. Na tig iran ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, na ino kami ka da liyowi?" Na tig iyan a inikawan akn ago inikalk akn i ba rkano patorayn o Allah subhanahu wa ta'ala so simba ko kagagawii. Ha? Ogaid na biyaloy rktano a sunnah. Ka sabap sa oman i isa a ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na pmbaloy a saliyanti niyan sangkaya galbk ko oriyan o kakaipos iyan. Na aya kimbgan o Allah subhanahu wa ta'ala ko mapnd a katharo ko manipitnggisaan a ummat a pnggalbk ko da'wa na maadn on so koneksyon iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a kakadn iyan angkoto a koneksyon sii ko oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na mabaloy angkoto a kagagawii a pd ko program iyan, na pd ko tartib iyan a di niyan di kapagnaw ko tnapnaw a kagagawii a lillahi subhanahu wa ta'ala. So manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam, fursanun fin nahari wa ruhbanun fil layl. Na manga barakoda ko daondaw. Aya maana niyan na sisii siran ko manga koda iran ko di kanggalbka ko da'wa ilallah, na sii ko manga tnatnaw a kagagawii na ruhban, manga awliya siran ko kagagawii. Manga awliya siran ko kagagawii. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Mataan-mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto a amal a di manggolawla o taw sii ko kagagawii, ashaddu wat'an, na pinaka, aya maana, giyoto i pinakamabagr a tindg. Pinakamabagr oto aya maana niyan na di nggolawlaan. Pinakamabagr oto a amal. Nago pinakamatito aya maana niyan na katharo. Ha? Inna laka fin nahari sabhan tawila. Amay inisombat man o Allahu Ta'ala. Sii, tig o Allahu Ta'ala, ko kadadaondaw na tito dn a matas so iplangoy ngka a para ko Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Giyangkoto a sabah roo na aya tito literal a meaning iyan na kalangoy. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Ino ka oto aya maana niyan na koneksyon ko Allahu Ta'ala ko kagagawii? Ino ka tindg sa simba, na ino ka pagawliya ko Allah ko kagagawii? Inna laka fin nahari sabhan tawila. Mataan-mataan a sii ko daondaw na matas so plangoyin ka a para ko Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ba adn a plangoyin, tig i Maulana Tariq Jamil a ba adn a plangoyin o Rasul a ragat sii sa aya maana niyan na Makkah. A giron initoron angkaya ayat, odi na surah. Ba adn a plangoyin iyan roo aya maana niyan na ragat. Na ongangn oto. Sa kapakasasaibarat o Nabi nago so pnda'wa. Kita sa tanggongan sangkaya da'wa sa kapakasasaibarat sa datar o lomalangoy sa mawatan. A giyangkoto a plangoy sa mawatan na opama ka gnk iyan so kababaloy niyan a mutaharrik, kababaloy niyan a moving, kababaloy niyan a di gawkaw na kigarnp. Na ikasowa iyan, kigarnp. Giyoto i liyo ko aya maana niyan a kabisi o taw sii ko simba niyan ko gagawii, na sii ko daondaw na mabisi so taw sii ko da'wa. O ndarainon na iyo taw. Na giyoto dn i kinigarnp niyan ko ginawa niyan sii ko fitna ko doniya. Na giyoto i aya maana niyan na kabinasa o taw pn migarnp ko tinda niyan. Pn migarnp so taw ko tinda niyan na kiyagtan. Giyoto i tig o Allahu Ta'ala, "Inna laka fin nahari sabhan tawila." Mataan-mataan a ino ka oto pgamal ko gagawii, a giya sii ko daondaw na miyakawatawatan so plangoyin ka. Na ongangn anan a tig o manga ulama sa so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya kapakaibarat iyan na datar o plangoy a di pagagnk. Di pakatarg nago di pagagnk. Giyoto i so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gagawii daondaw, gagawii daondaw na amal. Ha? Allahu Akbar. Laysat lahu raha. Da ba niyan midedek. Ha? Ay miyaaloy na opama ko na mutawasilul ghammi wal hammi wal fikr. Toloy-toloy angkoto a gagtararb nago awid a akal nago kapamimikiran. Laysat lahu raha. Da ba niyan kapakadedek. Aya makaibarat sa plangoy. So manga nabi na opama ka ndarainon iran so aya maana niyan na da'wa na ptpngan siran o Allah. Opama korang so aya maana niyan na kiyanggalbka ko da ptpngan siran. Datar o kiyatpngi o Allah subhanahu wa ta'ala ko Yunus na kiyatpngi niyan ko Zakaria. O katawan iyo so totolan kiran. Angkoto a kiyaraba o sda ko aya maana niyan na Yunus. Na sabap bo oto sa kiyatalikodi niyan ko manga kawm iyan a di niyan kagaga. Kiyatalikodi niyan ko kawm iyan. Na datar oto a Abu Zakaria, sabap sangkoto a di ran katngka sa rasta. Na tomiyalikod siran na giyoto i initpng kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Inna laka fin nahari sabhan tawil. Mawatan so plangoyin ka. Giyoto i sabap a sii ko kagagawii na oman i dai na pd sa sunnat o aya maana niyan na dai, angkoto a mbaloy a komokoneksyon ko Allahu Ta'ala o kagagawii. Maadn a giyangkoto a gagtararb na giyangkoto a awid a akal. Na sii ko daondaw na mamintin a giyangkoto a opama ko anan a activity niyan ko da'wa. Datar a giyangkai inibtad a giyangkai manga loks tano a tartib, a ino ron a inibtad ka para so 24 ka oras o manosiya na mababaloy a mutaharrik a di makakawkaw ko 24 ka oras iyan. Giyangkoto aya maana niyan na pagotod sa masowara o taw, na giyangkoto a kasnggay niyan sa 2 ka oras ago midiya taman sa 8 ka oras. Na giyangkoto a abadi, na giyangkoto a talim sa masjid, na giyangkoto aya maana niyan na khususi. Tonaa i mala a antap san, an di kigarnb so taw, an di kigaled ko aya maana niyan na kaplangoy niyan sangkaya da'wa ila Allah. Niyatan tano anan, insha Allah. Giyoto i oman i dai na ilaya niyan so kadaondaon ago so gagawii o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na manga pagariya. Batiyaan tano angkanan a Suratul Muddathir, ka kailay tano ron so kiyapagintaw o Nabi ko daondaw. Na batiyaan tano angkanan a Ya Ayyuhal Muzzammil, Suratul Muzzammil, ka kailay tano ron so kiyapagintaw o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko gagawii, na giyanan i sunnat o da'wat o oman i da'i a pagonot ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mabisi ko aya maana niyan a daondaw. Na so da'i, kailangan a giyangkoto a pamakowan na kaadn a giyangkoto a manga sifa a makaokit ko sifa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pitharo o Allahu Ta'ala, tig iyan a, "Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Fa idha azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin." Giyangkaya ayat na rarangkoman iyan mambo a giyangkoto a pinakaimportante a sifa o da'i nago sunnat o okit-okit o da'i ilallahi subhanahu wa ta'ala. Pitharo o Allahu Ta'ala, tig iyan a, "Fabima rahmatin minallah." Sabap sa giyangkoto a limo o Allah sii rka. Fabima rahmatin minallah, sabap ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyakalmk ka a para sangkanan a manga taw. Linta. Lana, lana, lanu, lanat. Lanata, linna, linta, lintuma, lintum, linti, lintuma, lintunna, lintu, linna. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Sabap ko aya maana niyan na rahmat o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyakalmk ka i kapakindolona sangkanan a manga taw. Pd ko aya maana sifa o da'i ko kapnggalbka niyan sangkaya da'wa ko kiptpiin iyan ko manga taw. Angkoto a lin. Kalmk aya maana niyan na kapakindodolona. Kalmk aya maana niyan na ba bo katharo ko kipapantag niyan ko datar iyan a di nggalbk sangkaya agama antaa ka di. Mabaloy ka on aya maana niyan na ba mangingimporoan, kna ba mamatgas. Mabaloy ka on aya maana niyan na mangangalimbabaan o datar ka. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Tonaa i sopak angkoto a lin, linta, odi na lin, kalmk. Sopak iyan na katgas, aya maana niyan na kapakindolona. Apd on a giyangkoto a kasarangit i kapakindolona. Nago kakras i katharo. Ma kana Rasul sallallahu alaihi wasallam fahishan mutafahishan. Da dn mabaloy so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i ba opama a kowan na makras i katharo, marata i kambasa. Ha? So antonaa i sopak angkoto a lin, kalmk. Na angkoto a katgas, katgas i kapakindolona, kakras i katharo. Karata i aya maana niyan na dadabiyatan ko kipapantagn ka ko manga pd ka. Falaw kunta fazzan, o ba tig o Allah subhanahu wa ta'ala mimbaloy ka a maratay a da. Matgas i poso. Da kapdi iyan. Da ranon iyan. Ghalizal qalb. A mimbaloy ka pn a aya matgas i poso. Lanfaddu min hawlik, na awaan ka iran ko ltlt ka. Awaan ka iran ko ltlt ka o da ka mbaloy a malmk. Allahu Akbar. So, aya sii bo sangkaya ayat na andamanaya madakl ka, aya maana niyan na miplolomam ka a palaya rka malalayang a di ka sosorokan ko ba ngka bo olaola. Opama giyangkoto a datar ka na kasosorokan rka ko ba ngka bo katharo, ba ngka bo galbk, na aya mataan a da ka pn baloy a titho a Muslim. Aya katharo o Nabi tano a Muhammad na tig iyan a, "Al-Muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Aya tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a titho a Muslim na angkoto a taw a miyalinding so datar iyan a Muslim, ko kakhasorok iron ko dila iyan, nago kakhasakit iron ko barokan iyan. Walaw kunta fazzan ghalizal qalb lanfaddu min hawlik. Giyoto i sabap a kapakindolona sa mapiya ko aya maana niyan na di tano di kanggalebeka sangkaya galebek sa ijtima'i. Na aya sunnat tano sii na mabaloy tano aya maana niyan na malemek ko di kindolonan ko isa't isa a tig a Meranaw, tig a Tagalog. Lanfaddu min hawlik, na tonaa i sowan ka ka angka makalemek. Tonaa i sowan ka ka angka mbaloy a mapiya i adat. Nago kapiyaan siran ko ba ngka bo kapakindolona, na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Fa'fu anhum. Fa'fu anhum." Tonaa i paganay a sipat? Pasinsiya ingka siran. Rila ingka siran. Na tonaa i maana a kapasinsiya? Aya kapkhaadn o kapasinsiya na igira adn a miyanggolawla a karibatan. Igira adn a miyanggolawla opama a kowan na karataan sii ko ginawa ngka. So aya mapmamana oto na o ska dai na apiya antonaa i marata a kisorok rka o langowan a makalilibet rka, nago langowan a maped ka, na pasinsiyaan ka. Pasinsiyaan ka. Prilaan ka nago di ngka oto prarben. Di ngka oto prarben. A giyangkoto a kaprarba ngka on, na giyoto i kapmbaloy ka ghalizal qalb, mategas i poso. So taw a romararb sa rarangit, na mategas i poso. Na manigrap ka rarangit, apiya adn i iman ka na khada. Ha? Apiya adn i iman ka na khada. Giyoto i so rarangit na so paka o kapkhaadn o iman. Ha? Giyoto i manga loks ami, manga pagari ami ko agama Islam, aya paganay na tig o Allahu Ta'ala, "Fa'fu anhum." Rilai ngka siran. Na khagaga tano a, na pniyatan tano a, na kiprilaan ko langowan a karataan. Na liyoropn na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wastaghfir lahum." Liyorop na pmangnin ka siran sa rila. Na antaa oto a mipagpda o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a manga taw ko masa niyan. Adn pn a mitatapi on a manga munafik. Ha? A so bo so Allah i mataw ron, ago katawan siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a adn a intongan iyan on ko sabaad ko manga sahabat niyan antaa oto a manga taw. Na antonaa i siyo o Rasul? Papasinsiyaan iyan siran nago ipmangnin iyan siran pn sa rila. Na maporo anan a libil. Giyoto a pkararangitan ka taw a ba nga doon sa, ino, ya Allah na rilai ngka. Ya Allah na limoa ngka. Sipat o Mranaw na tig, ya Allah, pokasa ngka sangkai a galbk ka pkabinasa. Ha? Ya Allah na sokara ngka. Ha? Na miyakasopak oto sa giyangkoto a pamakowan. Sifa. Aya kabaya o Allah subhanahu, ipamangni ka sa rilai ngka. Na ipamangni ngka pn sa laman, liyo pn ko kaprilai ngka on na sii ngka dn pamangnin sa rila ko Allah sa rilaan o Rabbul Alamin. Rilaan skaniyan o Allah. Tadi tano di paganad na sifa. Mabaloy anan a giyanan i sifat tano. Sii sa hadis na miyaaloy ron pn a giyangkoto a pamakowan na, "Sil man qata'." Ha? Sil man qata'. So taw a iptolak ka kaniyan na ba ka on dn pakisompat. So taw a itolak ka niyan, iplabay ka niyan, na ba ka on dn pakisompata nago pakingginawai. Wa'fu amman zalamak, na rilai ngka so plalim rka. Rilai ngka so plalim rka. Wa'ti man harramak, na bgi ngka so di ka niyan bgan. Ha? Asal tano a Mranaw na, o, di ka niyan bgan, di akn bgan, ka da ko niyan mambgi. Ha? Liyalima ko niyan, na plalim ko mambo. Allahu Akbar. Lani man? Allahu Akbar. Kasi sa opa. Kaya liyalim ka niyan, na plalim ka mambo. Manga loks akn, manga pagari akn ko agama Islam. Wa a'rid anil jahilin. Na inisompat tano pn o Nabi sangkoto a hadis sangkoto a, tangkiri ngka so jahil. Tangkiri ngka so jahil. Wat na mipsempang ka, di nga mipsinabota. Sabap sa di ngka on kipsinabotan, na adn mambo a sarili a rk iyan on. A giyoto i sasabotn iyan a korek. Na lugar ka badn, tangkiri ngka badn, awai ngka badn. Giyoto so manga taw a biyantog o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman. Giyoto so manga taw a kiyababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Igira inimbitiyarai siran o manga taw a manga jahil, qalu salaman, na aya di ran di tharoon na katharo a kalilintad. Katharo a kalilintad. So giyoto i sabap a, anda man i masipat tano. Wa shawirhum fil amr.